يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. عقيدتنا في الإسلام. نعتقد hiɗen fiɓoo إن الدين عند الله الإسلام. Ko ɗun ɗoo fiɓiɗen. وهو الشريعة الإلهية. Ko on woni sariya Allayankoojo, الحقة, goonguɗo. التي on هي خاتمة الشرائع, kanko timmini sariyaaji ɗin, وأكملها, kanko ɓuri ɗi timmude, وأوفقها, kanko ɓuri ɗi hawrondirde, في سعادة البشر, e malal neɗɗankaaku on, وأجمعها, ko kanko ɓuri ɗi hawtutude, لمصالحهم, e moƴƴereeji maɓɓe ɗin, في دنياهم وأخراهم, ka aduna maɓɓe, ka laakara maɓɓe. وصالح, hatun, kanko woni moƴƴuɗo kan, للبقاء, wonande heddagol, مدى الدهور, fadde adunaaji ɗin ne heddi, والعصور, e jamaanuuji ɗin. لا تتغير, ka oo ɗoo sariya sansataako, ولا تتبدل, wattataako, وجامعة, ko oo ɗoo hawtindiri, لجميع, denndaangal, ما يحتاجه البشر, ko banii Aadama on hatonjini kon, من النظم, immorde e njuɓɓodiiji, الفردية, gooto gootoyankooji, والاجتماعية, e jamaayankooji, والسياسية, e politikyankooji. ولما كانت خاتمة الشرائع, ɓay non oo ɗoo laatike ko kanko woni timmoode sariyaaji ɗin, ولا نترقب, en alaa e habbitaade hannde kadi, شريعة أخرى, sariya goo, تصلح هذا البشر, ko moƴƴina oo ɗoo neɗɗankeejo, المنخمس, mutuɗo, بالظلم, e niɓe, e tooñe maa niɓe, والفساد, e bononda, فلا بد, feere alaa, أن يأتي يوم, nde ñallal aroyta, يقوى فيه الدين, ka diina kan heɓoyta doole, الإسلامي, فيشمل المعمورة, yani o hebbina ngurndan adunayankojan ɗan, بعدله, nunɗal makko ngal, وقوانينه, e sariyaaji makko ɗin. ولو طبقت الشريعة الإسلامية, hay si tawii hiɓɓindiraama sariya Lislaamu on, بقوانينها, e sariyaaji makko ɗin, hara ɗun tabintinano, e oo ɗoo طبق ko appliquegol, hara gollitirano. Sariya Lislaamu on, في الأرض ka leydi, تطبيقا, gollal, كاملا, timmungal, صحيحا, sellungal, لعم السلام, kisal ngal huuɓitayno, بين البشر, yimɓe ɓen fof. وتمت السعادة, malal ngal timmanayno, لهم, wonande ɓe. وبلغوا, ɓe yottotono, أقصى, ko ɓuri woɗɗude, ما يحلم به الإنسان, ko neɗɗo woni e ɗaɓɓitude, ko neɗɗo woni e faaleede, من الرفعة, immorde e weldigal, والعزة, e teddungal, والسعة, e yaajeende, والدعة, e malal, والخلق الفاضل, e jikkuuji moƴƴuɗi, ولا تقشع الظلم, tooñe ɗen yaajataano, من الدنيا، وسادت المحبة, giggol ngol tiiɗa, والإخاء, e siɗɗoyaagal ngal, بين الناس, hakkunde yimɓe ɓen, أجمعين. ولا نمحي الفقر, en innataano ɗen pottinde baasal, والفاقة, e ɓittere, من صفحة الوجود, e ngoo ɗoo geɗo adunayankowo. Baasa iwanayno hoore mum. وإذا كنا نشاهد اليوم, si tawii hannde hiɗen yi'a, الحالة المخجلة, alhaaliiji ɗenƴinɗi, والمزرية, e alhaaliiji hulɓinɗi, عند الذين, e hara ko ka nokkuuli ɓen, يسمون أنفسهم, ɓe nodda hoore mum, بالمسلمين, julɓe. فلأن الدين الإسلامي, ko sabu diina lislaamuyanko kan, في الحقيقة, ka goonga, لم يطبق, ka appliquaaka, بنفسه, hara ko ƴi'al makka on tigi tigi, وروحه, e wonkii makka on, ابتداء, gila ka fuɗɗoode non, من القرن الأول, ka qarnu, jamaanu aranu to, من عهودهم, ka ahdiiji maɓɓe, واستمرت الحال بنا, alhaali on yaarani en non. نحن الذين, ko enen woni ɓen, سمينا أنفسنا, wonɓe noddude hoore mum, بالمسلمين, من سيء إلى أسوأ, hiɗen e ka boni, yaha haa e ka ɓuri bonde. Hiɗen e ko boni, min sii'in, immorde ko boni, ila aswa, haa e ko ɓuri bonde, ila yawmina haza. Ɲande woo a tawa ndikka hanki. Falam yakuni tamassuku biddiini l-islamiyyi, wonaali jogitagol kaa ɗoo diina lislaamu, huwa alladhi jarra ala al-muslimina hadha ta'akhkhur. Wonaa sabu jogitagol men lislaamu waɗi en oo ɗoo retard. Al-mashin, retard kaanuɗo. Bal bil aksi, bal ko anngal jogitagol men lislaamu on waɗi en oo ɗoo retard. Inna tamarrudahum, no saldalɗugol yimɓe ɓen, ala ta'alimihi, e dow sariyaaji lislaamu ɗin, wastihanatihim, e hoynugol yimɓe ɓen, bi qawaninihi, sariyaaji lislaamu ɗin, wantisharu zulmi, e saakagol tooɲe, wal udwani, e jaggitugol bihim e maɓɓe, min mulukihim, immorde ka lamɓe maɓɓe, ila mamalikihim, naɓi ka laamaaɓe maɓɓe, wa min khassatihim, ila ka hertiiɓe maɓɓe dow, ila ammatihim, haa ka jamaa hedditiiɗo fow. Huwa alladhi, ko ɗum ɗoo tigi, shalla, woni ko saakiti, harakata taqaddumuhum, dillande iggagol maɓɓe yeeso ngol, ko ɗum ɗoo woni ko oo ɗoo shalla. Ko ɗum honno wiyetee e Pular moodi? Bi maanaa ko ɗum ɗoo tonngini, tonngingol. Ko ɗum ɗoo tonngini harakatu taqaddumuhim, dillande fii hikkagol maɓɓe yeeso. Ko ɗum tonngini fii yen woni yeeso. A faami? Ardagol maɓɓe. Wa ad'afa, ko ɗum ɗoo lo'ini quwwatahum, doole maɓɓe ɗen. Wa hattama, ko ɗum ɗoo munciti ma'anawiyatihim, ma'anaaji maɓɓe ɗin anndaari ɗin. Wa jalaba alayhim, ko ɗum pooɗi adde dow maɓɓe, alwaylu, boneeji, wa subura, e halkaareeji. Fa ahlakahumullahu, Allah halkiri ɓe, ta'ala, bi zunubihim. Allah daali, dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyira ni'matan. Allah wonaali no sansa neema, an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tilka sunnatullahi, ɗum ko sunna Allah ni, fi khalqihi, tagu makko. Innahu, no Allah, la yuflihul mujrimuna, honno o malnata bomɓe ɓen. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura, Allah wonaali halkoowo saare, bi zulmin, wa ahluha, tawa yimɓe saare nden, muslihuna, ko moƴƴuɓe. Wa kadhalika akhadhu rabbika, ko nii tigi nanngal Joomi maa ngal wa'i. Idha akhadhal qura, so nanngi saare, wa hiya zalima, hara saare nden ko tooɲude, inna akhdahu, nanngal Allah ngal, alimun shadid. Wa kayfa yantaziru min ad-din an yantasila al umma. Ko honno habbitortee ka diina haa nde mofte ɗen tonngotoo, min wahdatiha, gila nde makko fokkitande majje, wa huwa indaha, ɗi tawata non kaa ɗoo diina e ɗee ɗoo mofte, hibrun, ko ɗe saabanjo, ko wiyetee hibru, ko marɗo, ko mo tawata gannde ɗe fof kanko jogii. Ibnu Abbas ko non wiyetee non, hibrul umma. Ko wiyetee saabanjo. Jooni ko honno mofte ɗen tonngorta e hoore diina kan, kanko woni saaban diiɗi mofte ɗen, anndi ɓe jaɓaa ɗoftaade ka. Naam. Ala wariqin la ya'malu bi aqallil qalili min ta'alimihi. Ala wariq, e dow kaydiiji, yani sariya no waɗa e kaydiiji, la yu'malu, alaa kay gollireede, bi aqallil qalili, ko ɓuri fanɗude e ko fanɗi kon, min ta'alimihi, e gannde diina kan, alaa kay memeede. Innal imaana, no gomɗinal ngal, wal amaanata e hoolaare nden, was sidqi wal ikhlaas wa husnul mu'aamala, wal iisaari e ɓurnugol goɗɗo, ɓurna oya e hoore mum kala haɓɓitoo kañum siɗɗo ma on ɓurete. Wa an yuhibbal muslima li akhihi ma yuhibbu li nafsi, wa asbaahiha e ko nanndi e ɗii ɗoo piiji, min awwali ususi diinil islam, ko ɗi woni premier fondation diinal islam kan. A faamude? Wal muslimuuna e julɓe ɓen, qabula Wal muslimuuna, julɓe ɓen, qad wadda'uha, ɓe tertike ɗii ɗoo. Min qadim ayyaami, naa non hannde dey, ko gila ka neeɓi e ñalaaɗi maɓɓe woɗɗuɗi, ila haysu nahnu laana, haa ka wonɗen ɗoo, ɗi tertanooma. Wa kullu ma taqaddama bihimul zamani, tuma wo jamaanu ara e maɓɓe, wajadnahum, tawen ngu jamaanu, astatan, ko ɓe feddeeji, fedde sertuɗi, wa ahzaban, ko ɗi hijibuuji, hijibuuji, wa firaqan, ko ɗi feddeeji, yatakalabuuna, hiɗi ɓe pooɗondira, hiɓe foolondira, ala duniya. Oo ɗoo kaalabu ko haala mettuka. Bi maana hiɓe ƴakkindira. Bi maana kaalaba ko bi maanal kalbu. Kala mo hino hekka oya fii aduna. Gooto kala no faala ñaamde oya fii aduna. Hiɓe ñaamindira fii aduna. Wa yatataahanuuna, hiɓe yuwindira, alal khiyaali, e dow ɗaynindirgol, wa yukaffiru ba'duhum ba'dan, ɓeya no heefinna ɓeya, bil aaraa'i, sabu pehe, ghayril mafhuuma, ɗe faamotaako, ɗa heefinɗinammi fii piihun kun faamotaako. Yani mi faamaali ko wonɗaa lan wowlande, sakko mi jokke. Ɗaɓɓitii min mi tawtete. Awil umuuri maa fiya kuuji allati ɗin la ta'aniihim, ɗi duwaaka wonde e laawol maɓɓe, sakko wona ɓe duwaa jokkude ɗi, fan shakalu, ɓe sokoliri ɗii ɗoo an jawhari diini, ɓe yalti e kaŋŋeere diina nden. Wa an masalihim, e ko moƴƴani ɓe ko masalihim mujtami'in, e ko moƴƴani dente maɓɓe ɗen, bi amsali niza'i, sifa pooɗondirgol fi khalqil Qur'ana, e si Qur'ana ko tagaa ɗum, kana tagaa ɗum, kon naaduma e ɗum. Allah wi Qur'ana ko jippiinde. Kon naaduma si ko nde tagaande, si na tagaande, haa yimɓe warindira fii ɗum. Fewndo Imaamu Ahmad bun Hanbali en, ko ɗum jaalino e warindiro. Lanɗo oo ɗoo, in yaqulu bi khalqil Qur'ana faqtuluhu. Ko ɗum woni fii ɗum. Ko ɗum o inni, darniiɗo mi nooto oo ɗoo, ko ɓe ngawɗon ɗum. Qur'an o tagaama, ko khalqil Qur'an. Wal qawli bil wa'idi, e wowlugol fii kambaaji, war raja'ati, e artinoyeede, e wi'ugol woɓɓe artay, woɓɓe artataa, wa annal jannata wan naara makhluqataani, wondema aljanna e yiite ko tagaa ɗum, aw sayukhlaqaani, maa ɗi tagoyte, wa nahwu hazihi naza'ati, e sifa ɗii pooɗondiral diiji, allati ɗin akhadhat minhum, ɗin no nangi jamaa on bil khanaqi ka lookoƴe. Hakken ko ɗum satti e maɓɓe, no nangi ɓe ga. No waasa ko ɗo goɗɗo jogii ɓe. Wa kaffara biha ba'duhum ba'dan, ɓeya hefidini ɓeya, wa hiya ɗii ɗoo in dallat, si tawi ɗii no tindini. Si tawi ɗii ɗoo fii ɗii ɗon tindini, ala shay'in e dow huunde, fa innama tadullu ɗi ko tindinta ala inhirafihim, ko e ooñagol maɓɓe itta ɓe e haqiiqa ɗii ɗoo ko ɗum ɗi tindini. An sunanil jaadda e sunnaaji diina kan, al mu'abbadati rewirtaaɗi Alla ɗin, lahum wonande ɓe, ila haysul hilaaki, ɗum ƴetti ɓe naɓi ɓe faade halakuyee wal fanaa'i e lannugol. Si tawi ɗii ɗon tindini goɗɗum ka diina, haray ko tindini ko ɓe jokkuɓe wonɓe sonkude fii ɗi alaa laawol, ko ɓe munharifiin, ko ɓe ooñiiɓe. Wa zaada al inhiraafu, ooñagol ngol non ɓeydi fii e maɓɓe bi tataawuli zamaani, no jamaanu ngun juutiri non, hatta samalahumul jahal, haa, yani, majjere nden soomi ɓe mum, wa dalaala, wan sakalu, yani, ɓe sokoliri bi tawaafuhi, wiyate e yuwindirgol. Attawaafuhi, goto kala ɗaɓɓitana oya toɓɓo e ɓalehoy. Onon Ahlu Sunna ɗon wi'i ɗum ɗo, onon Shi'a ɗon wi'i ɗum ɗo. Acca wowlugol moƴƴi ɗi on tigi woni waɗde ɗin, hara ko bonkoy koy tu wowlata. Ko wiyete tawaafuhi. Wal qushuuri e lesindirgol. Lesindira. Yani, hakken ko tawi ɓe aybindiri, anndi qashir ko koɓolle. Mo kala ɗaɓɓitata ɗum, oya jonkum. Wal, on to, wa bil iti'aabi, e aybindirgol, wal khuraafaati, e penaale, wal awhaami, e ɗaynindiro, wa bil huruubi, e gereeji, wal mujaadalaati, e pooɗondire, wal mubaahaatu, e waɗondirgol ayibeeji, fa waqa'u, ɓe yanoy non bil akhiri ka sakkitoode, fii haawiyatin, e aynde yiite, laa qa'ara lahaa, nde alaa ndanka. Ko ɗon julɓe ɓen fewndi nii. Yehi haa goɗɗo wi'i taw juulu e ɓeynguure Nelaaɗo nden, ɓay ɗum woni golle Shi'a. A yi'i ɗum ka? Awa, d'accord. Tamakkana al gharbu, hannde kadi weeɓani non, yawma tamakkana al gharbu, ñande weeɓannoo non Occident. Al mutayaqqizu, ɓeya finunooɓe. Al aduwwu, gaño. Al luduudu, lunndiiɗo lil islaami. Ɓay woni weeɓanii non ɓee ɗoo, gharbu, ko Occident wiyetee gharbu. Naam. Min an yasta'mira, gila ndema hannde kadi nde o wonata kanko wurnitoowo haazihil biqaa'i, ɗii ɗoo nokkeeli, tawi ko yo kolonise ɗi. Al muntasibati, nokkeeli dammbondirɗi ilal islaami, wa hiya, ɗin ɗon fii gaflatiha, ɗin kañum no e welsindaare majji. Iɓe yennindiro, ɓe yaari fewndo ɗon kolmbi ɓe fof watti ɓe juuɗe mum. Wa ghufuwatiha, hiɗi e townitaare majji. Fa yarmi biha, kañum Occident bugii ɗii ɗoo moftaali fi haadihil huwwati sahiiqa, e ndee ɗoo nokkuure yoorunde. Jooni ɗen sonka ga fii salligi e lonngal e tama juuɗe e fonta juuɗe porto ari wi'i en tak, wi'i colonie. Gila nde maa nde jannge angele, gila nde maa nde jannge français. Hay so janngoray ko mon kon ko yo janngor, kono ko ɗum ɗoo janngoto. Ayi, o naɓi en hannde kadi fii huwwati sahiiqa. Nokkuure yoorunde woɗɗunde kadi. O naɓi en ka woɗɗi. Parce que ko sahiiqi ko ko woɗɗi. Yani fii makaanin sahiiqi. Naam. Wala ya'lamu hannde kadi illa Allahu ta'ala, ko Alla tun anndi, anndataa sinaa Alla madaaha, ittiri ko ndee nokkuure ka ɓe naɓi en ko woɗɗi ɗun woɗɗodire lislaamu, wa muntahaaha e ka nde hatti. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Alla tooñataa saare e tooñe, wa ahluha muslihuun, ayi, ko ɓay ɓe waɗi mufsiduun. Wala sabila lil muslimina al yawma, hannde julɓe maraa laawol, wa ba'dul yawma e ɓaawo hannde, illa an yarji'u, sinaa ɓe yiltito ila anfusihim. Fa yuhasibuha, ɓe hasiba wonkiiji maɓɓe ɗin, ala tafritihim, e welsindaare maɓɓe nden, Wa yanhadu, ɓe immoo ki san, ila tahzibi anfusihim, e ne'ugol wonkiili maɓɓe ɗin, wal ajyali, e jamanuuji al atiyati arooji ɗin. Fii ɓe ne'ira ɗi honɗun? Bi ta'alimi dinihim, sabu gannde diina maɓɓe kan, alqawimati, ñiiɓuɗe. Li yamhu, fii yo ɓe montu, yo ɓe mehu, azzulma, tooñe, wal jawra, e bewre, min baynihim. Wa bidhalika yatamakkanuna, ko ɗun addata haa weeɓana ɓe, min an yanju, nde ɓe dandata, bi anfusihim, wonkiiji maɓɓe ɗin, min hadhihi tammatul uzma, e ndee ɗoo dillere ɓurnde mawnude. Ko darngal wi'etee tamma. Ɓay non ɗun ɗoo kadi hulɓinike ɓe, ɓe tindindiri ɗun comme darngal. Wala budda, feere alaa, ba'da dhalika, ɓaawo ɗun, an yamla'ul arda, ka ɓe hebbina leydi ndin, qistan wa adlan, nunɗal e peewal. Ba'da ma muli'at zulman wa jawra, ɓay hebbinaama tooñe e bewre. Kama wa'adahumullahu, wano Alla fodiri ɓe, ta'ala wa rasuluhu, wa kama huwal mutaraqqibu, wano woniri non ko Alla woni aynuɗo min diinihim e diina maɓɓe kan, allazi huwa khatimatul adiyani, kanka wonka timminde diinaaji, wal arjaa'i, wala rajaa. Wala rajaa, tama wo alaa, fi salahi dunya, ka aduna o moƴƴa, wa islahiha, e moƴƴintingol aduna, bidunihi, si wonaa Lislaam. Wala budda min imamin, feere wo alaa ɓe imaamu heɓo, yanfi, mono honka itta, anil islami, lislaamu, ma ulliga fiihi, ko yowa e lislaamu, min awhamin, e penaale. Wa ulsiga fiihi, nota e lislaamu, min bida'in, e bid'aaji, wa dalalatin, e majjereeji. Wa yunqizul bashar, kañum on imaamu ɗon, o ƴawna neɗɗankeejo on, wa yunajjihim, o danda ɓe, mimma balagu ilayhi, ko ɓe yottoyi e mun kon, min fasadin, e bononda, samilin, soomoduɗo, soomiiɗo, wa zulmin, e tooñe, daa'imin, duumiiɗe, wa udwanin, e jaggitore, mustamirrin, duumiinde, wa istihanatin, e koyeera, bil qayyimi, ka valeurji, bil qayyimi, ka valeur. Naam. Yani, heɓugol koyeera ka valeur al akhlaqiyya, haqqiliyan ma jikkuyankoojo. Wal arwah al bashariyya, e ruuhu bashariyya on, ajjalallahu farajahu, yo Alla yawnu addugol oo ɗoo imaamu, wa sahhala makhrajahu, o newina yaltugol makko. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ajjil farajahum. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن